Klevet 'vez gant tud zo c'hoazh penaos 'ma Breizh-Izel izel, eus Naoned da Gemper, hag evel ar mor, Breizh-Uhel uhel, eus Brest da Sant-Malo. Met na n'eo ket gwir 'vat. Ha Breizh-Izel ha Breizh-Uhel n'o deus tra ebet da wel 'vez gant ar Menez Are na gant plaenennoù kompez Bro-Redon. Ba dielloù eus ar XVvet kantved ez eus bet kavet ar roudoù kentañ eus an anvioù-mañ. Tostoc'h eus ar galloud voe Breizh-Uhel ha pelloc'h Breizh-Izel. Normal eo pa vez lâr monter à Paris pe descendre en province. Mat eo goût memes tra n'eo ket brud vat zo bet staget da anv Breizh-Izel, la Basse Bretagne e galleg. Ha voe ket gwelloc'h evit an dud deus Breizh-Uhel pa vi e lâr les sots bretons deus outo. Er bloaz 1554 en doa skrivet Jean Fontenot, martolod deus La Rochelle, Ces gens de Basse-Bretagne n'ont d'amitié à aucune autre nation et sont des gens de grand peine et travail. Ar vojenn bet skrivet gant La Fontaine, ar charreer dalc'het el lagenn, a c'hoarvez war ar maez en ur c'hornad koste Kemper, loin de tout secours humain, dans un canton de Basse-Bretagne appelé Quimper-Corentin. Ha Descartes da skrivañ bah, le discours de la méthode, ceux qui ont le raisonnement le plus fort peuvent toujours mieux persuader, encore qu'ils ne parlassent bas breton. Met per zo e gwirionez en tu all d'an anvioù Breizh-Izel ha Breizh-Uhel, bez zo daou dakad disheñvel dibaoe mare an duked. Britannia Gallicana, lec'h ma vez ur yezh roman, ha Britannia Britonizant, lec'h ma vez komzet brezhoneg en tu all d'un arz etre Plouha ha Gwenrann. Diouzh an divorc'h-mañ e voe bet aozet melestradur ar vro gant Duked Breizh ha kement all gant an Iliz evit aozañ ar parrezioù hag ar veleien hervez ar yezhoù. Diskar e voe an aozadur hag ar melestradur-se pa voe bet unanet Breizh da Vro-Frañs e 1532. Met an arz etre an div yezh n'eus ket cheñchet kement-se dibaoe-se hag an istorour Pitre Chevalier da skrivañ e 1445 ez eus La Grande Muraille de Chine de l'idiome breton. Hiziv an deiz 'vez graet atav gant anvioù Breizh-Izel ha Breizh-Uhel gant gwir abeg. E Breizh-Izel e vez komzet brezhoneg ha gallaoueg e Breizh-Uhel, pezh n'eo ket gwir penn-da-benn ha n'eo ket gaou kennebeut. Ar vro zo cheñch memes tra.